Untuk _7 Production. Mah. Ndak bagai dah. Nyo kota. Kalau kota tu banyak urang lalu-lalu. Ya, sekarang cuaca mendung, hujan. Nah. Eh, awak tu ke belakangnyo kan. Urang. Kok jadi konten? Jangan lupa ditonton ya, teman-teman. Film terbaru dari 517 Production. Ndak ajak-ajak udah tu. Iyo, Man, iko mendadak, Man. Syuting film ka, Man? Ko ado Bang Vicky, Man. Rahman Ungkran. Bantu share video, oh, itunya, Man. Ah, jadi Man, aman tu, Man. Artis, Man. Pemeran utamanyo. Aliando, Man. Aliando, Rahman. Rahman Tanjung Bungo. Ko ado kameramen. Bana ajak-ajak awak ni. Live itu, YouTube. Jadi ko tayang aja langsung. Ayo. Agiah agak ampek tonton film kami bisuak, Kak. Ah, mamak, mamak. Aman tu. Live, live kan, Di? Ko sanak-sanak gitu, ko proses membagikan stiker kan. Stiker. Beda lokasi. Kan, kan. Kan, senyum sih, kan. Wah, iya, iya, iya. Lah, kan. Penontonnya 60.000 lah. Ini. Cak, simpik duduk dulu lah. Hujan hari lah, hujan hari lah. Cucik nampak tu nak ado dia. Manisnyo adiaknyo lai. Berarti bisuak pas video call harus ado soundtrack kan? Iyo. Harus ado. Yang itu mah, Dik, soundtracknya, Dik. Oh. Doakan ka Tuhan, den lai baruntuang pas dek ni. Bukittinggi, Pasa Lereng, Pasa Putiah, Pasa Seken. Pasar baju second. Konten. Pemasukan sono itu suasana Minang je. Nan ka bali baju, baju second. Baju second tapi rancak. Ko tibo di Pasateh. Ah, ko tampek nasi kapau. Oh, nasi kapau. Rasa putiah. Nan ka basanjai, ka basanjai. Siko jalan dak ado. Itu mantap je nak, Dek. View nak, Dek. Hai. Iyo. Nak buat rambat itu ko. Nan inyo awal mancari kojo deh, ha. Inyo ado lagi nan beda. Kok lagi beda kan? Ndak, tuka baju lu. Tuka situ ah. Ini rame. Ndak, nama, kan jalan aja nyo. Jalan model urang tu aja. Ah, sobok piki situ. Tu, kios. Iyo, ah, tu. Kios tu ado biaso je nyo nah. Hah? Ndak, siko je ka teras aja. Mana tahu ada. Hah? Tu jam gadang muko lai. Ah, rencana syuting bawah tu, pas Kampuang Cino ni. Iyo. Dari beda atau je baju yang beda? Ah, iko lu. Untuak maambiak ari bisuak lah. Lupo maambiak bawah tadi. Ari bisuak, eh. Bisuak, model iko, Mak, eh. Oh. Iyo, iyo. Kan tadi sudah monuang, eh, abi di monuang tu aja, eh. Oh, lupo maambiak tadi. Heeh. Nah, nak makan. Tadi lapar ya, Mak. Tendang. Nak pergi tempat dia harimau tu. Astagfirullah, haiko. Haiko. Ah, harimau lapar, boy. ko, ai, kolam mandi ni, Mak. Ndak, biaso ko kolam ajo nyo. Kadang kegiatan sisi kolam ajo. Alah, arah situ lai. Nah. Gantilah baju. Di situ ko, kek jonjang tu, longang nah. Kek sampiang soji kian tu setek. Wak akan turun situ. Acak WC je dia. Ndak, kek tapi jalan je lah. Longang. Baju-baju. Iyo. Di mall ko je. Ndak, dalam ko syuting. Ndak tu, dalam syuting. Iyo kan, lai mbok tas juo lu, nah. Emang ndak ado skenario, nyo dek lai ndak ado dialog namonyo, Dek. Cuma maksudnyo kan alurnyo kan. Lolok di masojik kan. Foto. Lu ganti baju di masojik kan. Lah, masuk WC masojik lah, kawanan. Dia buka-buka sepatu lah dah. Cek WC masojik, masuk siko, keluar situ. Hah? Kami nanti. Ya, kami di mana? Kami di mana, wes? Nah, situ nak baa kiro. Lah, kawanan nah. Lah, buka je jaket dia. En, nyo jo kemeja, cak dek. Pakai baju kaos ni. Tenang je lah. Oh, mau tembok lah. Ada pecik rokok setang kan. Mampan kan. Ndak patah.